A ni wula ti bɔhim Dagbanli yilinima, ka n kul lahi yina ni n ti tuɣi Dagbaŋ gbuɣinliba ŋɔ bɛ taarihi ni nyɛ shɛli. Zuŋɔ, Naa Burusha Taŋkuɣili o taarihi ka n yɛn zaŋ sɔŋ. Lala Naa Burusha Taŋkuɣili ŋɔ maa, Miɛŋlana Asumaana paɣa bia n-daa nyɛ o. Tibuŋlan Kwaanawuli paɣa bia n-daa nyɛ o. Zagbaŋ Nayiŋ paɣa bia n-daa nyɛ o. O yaba daa nyɛla Miɛŋlan Sumaani, Karinaa Sumaani, doo m-bi nyɛ o to yɛli din bara nti nyɛ o to n-taɣi zinli. Kulibɔna kɔbigu je so zaɣisi ŋamli, ka o ŋmɛli m-pali saa bulli ko sunsuuni taaŋa. Ŋun ŋmahinda, o sola ŋun gbaɣintira. Ka pa Miɛŋlan Sumaani, Karinaa Sumaani Dagbaŋnima, yi mi wum ka naa be puuni ka bɛ ti yɛl o tɔbu yɛtɔɣa, ka o yi puu maa ni gari chaŋ tɔbu maa, faashee ti yaba zibili ni o nyɛla n dan zuu ŋan daa ŋɔ maa. Kpaŋmi yɛri ka o bia chaŋ tiŋa. Miɛŋlan Sumaani, Karinaa Sumaani ŋun daa yɛn dɔɣi n-dɔɣi Tijɔnaa Dawuni, Tibuŋlan Dawuni, Kwaanawuli, Shɛbaya ni Kpatiŋlan Dawuni, Tibuŋlan Dawuni, Kwaanawuli. Kum yi daa kuri ka guura, di daa yɛn chɛla ti yaba ŋɔ maa Tibuŋlan Dawuni, Kwaanawuli. Amaa kum daa bi chɛ o, o daa kul kurigimi hal ka bɛ ti mali o yirina nti deei na, ka mali o kpɛhira. Di nyaanzum n-nyɛ, kum yi daa kuri ka chɛla, di daa yɛn chɛla ti yaba Tibuŋlan Dawuni ŋɔ maa, Kwaanawuli. To Tibuŋlan Dawuni maa n-daa yɛn dɔɣi Naa Dɔgɔribɔɣilan Mushe, Andunanim nambɔɣu. Di kul pala bɛ ninni, di ka bɛ suhuri ni. Wɔribɔɣilan Mushe maa n-yɛn dɔɣi n-dɔɣi Karimɔɣilana Asimaani, Naawuni ti ma yɛl viɛlli, yɛl viɛlli n-gari dunia gbuni. Ka Asimaani maa yɛn dɔɣi n-dɔɣi din be kawuni ka dɔɣi Sanaatu. To Sanaatu ŋɔ ka bɛ daa gbaai n-ti Ayaba Naa Mahiman Kurili ka o zaŋ ti Naa Alaasan ti pari ka o ti yɛn dɔɣi n-dɔɣi Naa Burusha Taŋkuɣili maa. Dinzuɣu ka ti salindi o miɛŋ Naa Asimaani paɣa bia ŋɔ maa, Tibuŋlan Dawuni paɣa bia ŋɔ maa. Di zuɣu ka o zaŋ o nti ti o biɛli Naa Alaasan ti parigu. O daa dirila piɣu laa saha maa. Paɣa yino zooi kpamni Dabuɣulan Naa n-daa nyɛ o. Bia yino zooi kpamni Dabuɣulan Naa n-daa nyɛ o. Dayiɣu n-ka yiŋa ka kpala nyari bindi Dabuɣulan Naa n-daa nyɛ o. Tɔhi Naa bia ŋ-ŋme yɔnaɣ laa bia ka niŋ ania ni o tabi ti kurili Dabuɣulan la n-daa nyɛ o. O Naa Alaasan ti parigu ŋɔ maa o ni yɛn pili nam, Naa n-daa n-daa pili o li. Piɛɣu. Lala saha ka o ti zo n-naa nyɛ Naa Mahimaŋ Kurili o ba piri bia ka o mi diri suŋ. Di zuɣu hali Naa Mahimaŋ Kurili ŋun daa yaa diri suŋ ka naan dan Jirilɔŋ ka o daa kana Kariga nti ŋmɛri Kari-Naa Alaasani Sɔmɔala. Lala saha ka Naa Mahimaŋ Kurili ka ŋun diri suŋ. Lala saha ka Sawunaa Bukagia ka ŋun diri piɛɣu. Lala saha ka Naa Alaasani ti pari ŋ-ŋɔ ka o mi diri tampiŋ. Lala saha ka Nyɔŋlan Dahimani la. Ninsal nim kutila ban ka lahi ban nabi ka Naawuni pun kuri ban chirigi ni o gaai ŋun daa diri nyɔŋ ŋɔ maa miɛŋla mahi mi zuu la ka n yɛri maa. Di saha ka daliri ku niŋ ka Naa Mahamani kuri ŋɔ maa kuli n daa be Zagbaŋ ka o chaŋ kuli maa ka kpiŋkpaambaɣa daa bɛni yɛri ka di tabi lahiʒibu hali Dagbaŋ gbuɣinliba ŋɔ mi to bi chihili n ku bala ka o daa chaŋ ni o ti wum Kpiŋkpaan baɣa ŋɔ ni yɛn yɛl o yɛtɔɣa shɛm, o ni paai ka bɛ be vihigu ŋɔ maa ni ka baɣa maa ti yɛli, Naa, tolan zuɣu n-dihi ti koligu maa, Yaan Naa zuɣu n-dihi ti koligu maa ka bɛ mali sɔŋ ka ʒiya. Bɛ ʒii maa puuni ka paɣisarili ka o ti ʒi kom ni yuli n-gariti kuna ka a yɛn naan mahim maŋ kurili ka o niŋ alihurili nti nya ka o kpɛla Zagbaŋ Wulaanyili. O ni buɣi baɣiri maa naai ka o chaŋ ka bɛ ti boli o na ka o bɔhi a yuli ni o yuli Sanaatu Amayidana n ba zaŋ ma mi ti kuɣili naa ka a yɛli ni a mahim ma kurili suŋ la m-bala ka o pun niŋ ni bo ŋun pa wahigali naya ka o kuni maa o ni paai ka yɛli ni bɛ kpe nti boli o paɣa maa na o paɣa baŋ ŋun daa nyɛ kuɣili naa kuɣili naa ni yina nya o. O mam suŋ la m-bala ka o ti o jirili ka kuhi ŋun yɛl o, N tum a la taali ka ka a ni a ti chɛ li paŋ ma. M bi kamina ni a ti salim ma. M bi kamina ni a ti niŋ nambɔɣu niŋ ma. Ŋun bɔhi naa, Dini n-nyɛ dini? N yi dana ŋun yɛl o, Zagbaŋ ka n chaŋ nti nya paɣ lɔɣu, hal m min o pun laɣim gba. Ka bɛ ni a paɣa m-bala ka n kana ni a ti niŋ yɛda ka n zaŋ o nti pahi m paɣiba ŋɔ zuɣu. Ka kuɣili naa naan bɔhi ni a ba piri suŋlana ni a mahi ma n-kurili m-bala. Dimbɔŋɔ naa, ka a lee kamina ni a ti suhi ma pahi ka n kuna ti kɔri m mana tiri o ka o duɣiri bee? N niŋ yɛda ŋun yɛn naan niŋ a barika niŋ. Di saha n-daa nyɛ Naa Mahimaŋ Kuro daa zaŋ ti paɣi Sanaatu ŋɔ maa kuna. N ti bi zaŋ o maŋmaŋ o nyamiya ka zaŋ o gari piɛɣu maa nti ti Naa Alasan ti pari o yɛn beli m-bala domi Naa Buri karima ka Naa N-dam be. Naa Ndam bia n-nyɛ paɣa maa n-zaŋ o ti ti Naa Buru bia, o biɛli m-bala maa. Di saha Naa Buru Shɛtankuɣili ŋɔ maa mi pɔi ka bɛ ti dɔɣi o, o ba Naa Alaasan Tiparigu daa pun malila paɣiba anu ka diri piɛɣu maa ka bɛ zaa dɔɣirila paɣiba noli. Di saha n-daa nyɛ bɛ ni daa zaŋ paɣa maa ti o ka o niŋ pɔi o ni ti yɛn dɔɣi n-dɔɣi Naa Buru Shɛtankuɣili. Yi bi wum bɛ ni sali ni Naa Buru Shɛtankuɣili ka yɛra ni piɛri kɔbigu chanila kuliga ka yubili zaɣ yini ka di karikari ti deei nasara. Piɛri kɔbigu chanila kuliga ka yubili zaɣ yini karikari ti deei nasara. Din daa niŋ ka Naa Alaasan ti kpari ku dɔɣirila paɣaba noli maa ka o maŋ ti kuna nti yɛn dɔɣi ka dɔɣi ŋun bidibiga. Di nyaanzum n-daa bala maa. Di saha ka o ti yi piɛɣu maa n-chaŋ ti deei tampiŋ Naa Ndani daa zoogi o maa ka gbubi Naa Burishatan kuɣili ka gbubi m ma Sanaatu ŋɔ maa n-yi tampiŋ nti deei kariga Naa Ndani daa lan zoogi o maa ka gbubi m ma Sanaatu ka gbubi Naa Burishatan kuɣili. To lahiʒibu mi n-daa niŋ o ni daa diri piɛɣu ŋɔ maa ka Naa Mahimaŋ Kuro zaŋ paɣa maa ti ti o. Bɛ ni daa niŋ suuna naai, bɛ ni daa pini zuɣu naai, Naa Mahimaŋ Kuro daa ba wahu chaŋla piɛɣu suŋ mini piɛɣu ka waɣilim n-lee nyɛ li nti puhi m-beni ni ti dali zuɣu suŋ ka n dapali maa yuli, ŋun yɛn dapali maa yuli m-booni Suɣuri. Ŋun yɛli o chiso m-beli a bi mi ni m ba ni a buru ka o siɣi maa, di zuɣu o yuli m-booni Aburu ka daa taɣi o ni Aburu. Ka o ti yi kpɛŋɔ nti diri tampiŋ ka gbubi naaburu nti diri kara ka gbubi naaburu Andan ti kani ka o naan yi karigi maa n-chaŋ ti deei yɛri maa. Di saha ti yaba Naa Mahimaŋ Kurili o pa yi suŋ maa na nti deei tampiŋ. Tampiŋ maa ka o kuli dira ka naaburu satankuɣili ka o chaŋ ti di gbuŋgbaliga. O ba n-daa yaa naa nti yi gbuŋgbaliga n-kana ti deei miɛŋ ka Naa Mahimaŋ Kuro na diri tampiŋ. Daliri nti niŋ ka Naa Alaasan ti pari o kani ka o zaŋ miɛŋ maa n-chaŋ ti ʒini yɛm gbaŋ yuma ata ka kpalim nam ni. Di saha o ni kpalim nam ni maa Yaa Naa m-bala maa. Di saha n-nyɛ Miɛŋlana Abilai Andan Darikpanilana Paɣa Toonduŋ Bia Tɔra Tɔla Kpakpili Wani Wani Je Gbarisaŋ Binfaba mi ka o mali karimbaani Yɛri ŋmɛ shɛli ni kurili o deei biɛrim ka deei zarigi ŋun daa diri miɛŋ ka o ti kani ŋun naai zaŋ o ba piri maa Naa Mahimaŋ kurili n-yihi o tampiŋ na nti leei miɛŋ yi mi nya lahiʒibu m-bo paɣa ti a biɛli ka o ti dɔɣi bia ka bia maa di gbuŋgbaliga n-yi di miɛŋ hali ti di yani ka na zaŋ miɛŋ ti a ka di nyɛla miɛŋ n-lu gba. Di saha Naa Mahimaŋ kurili n-diri miɛŋ ka ti yab ŋɔ maa Naa Burishatan kuɣili ka o mi diri yɛri ŋɔ maa. Di saha ka daliri ti niŋ ka gbahi ni bɔɣu ka di gbahi ti yaba Naa Burishatan kuɣili ŋɔ maa ka Dagbaŋ yaa piri buyi domi Silimiinga di gaŋgam lan daa nyɛ o daa yɛliya ni o yi chaŋ ŋmanpirigu, ŋmanpirigu lan yirimina ka bɛ ti zam, o yi chaŋ yɔgbuŋ, yɔgbuŋ naa yirimina ka bɛ ti zam, naa maa o yi ti kana Dagbaŋ. Di kuli nyɛla gbaanya yaa naa dani n-yi o yihina yɛliya o ni silimiingi yɛliya ŋ-ŋɔ ni o ka yiko di zuɣu ka silimiingi yɛliya yi di saɣi ti naan yihi o ka taɣi Dagbaŋ yaa naa din yɛn che ka o za yi zaani ka di mali jiri ka Dagbaŋ na shɛba yɛli iin silimiinga yihimi o nam ni ka Dagbaŋ na shɛba yɛli aai silimiinga di bi tu to a yab naa Mahimaŋ Kurili ŋun daa zaya silimiinga di bi tu ni a yihi o nam ni. To amaa m bi yɛn wuhi Dagbaŋ na so ŋun daa zaya ni bɛ yihimi o ni nam ni maa bɛ gba kpɛm ni daa nyɛ so. Di zuɣu ka a yaba Naa Mahimaŋ Kuri ka o daa naan yi miɛŋ n-kuli ti dɔni Yani n-guli ti yaba Naa Mahimaŋ Naa Bushɛtaŋ kuɣili ŋɔ maa hali ka o ti kani ka o mali kuli. Di zuɣu bɛ ni mali kuli maa lala saha maa kari Naa Zibili ŋun daa pa kasiɣira ka wuni kpiimba yɛltɔɣa la ŋun daa diri kariga. Savelugu Naa Yaakubu ŋun bɛn kpaŋ Andani bia ti kpulli ti pɔɣi nɔŋa ŋun daa diri Savelugu ka ŋun Naa Mahimaŋ Kurili ka o diri miɛŋ ŋɔ maa ka silimiingi yaa mali loori kaari gindi tinsi ata ŋɔ maa ni o vihi nya ŋun ka yɛri maa kuli kpi ni o ni daa kuli paai kariga nti yɛli Naa Ba Kpɛma kari Naa Ziblim o yɛn luya Yi mi kali ŋɔ puuni di yi pa nyin kari naa ka pa naa ba kpɛm yuui naa la naɣ naa ba piri miɛŋ la ka n kana ni n ti bɔha a mi ŋuni ka yɛri maa lee ku simdi ŋun yɛli silimiinga o yi Dagbaŋ zaa so nam bi lan kpɛm ma di zuɣu m mani ka yɛri maa paai ka silimiingi sabi ka zaŋ loori kana sabila n ti paai naa ba kpɛm yuui naa Yaakubu ŋun bɛn kpaŋ o yi yɛn luya di yi pa kari naa naɣ nyin yuui naa bee naa ba piri miɛŋ la ka n kana ni n ti bɔha a ni kpahi ma ŋuni ka di lee simdi. Ŋun yɛn Dagbaŋ a buri yi naan dahi zaa man kpalim kpɛma ka di lan malila vihigu. Ka o sabi ka gari miɛŋ ti yɛli ni a mahi maŋ kurili o yi yɛn luya di pa ni a ba kpɛm karina ka pa ni a ba kpɛm yoona naɣa nyini ni a ba piri miɛŋ a ni kpahi maa ŋun ka di lee simdi ŋun yɛ o di simdila ti zaa di yi kpa ni a ba kpɛm karina a zimli ŋun dira di yi kpa ni a ba kpɛm yoona ŋun dira ka di yi kuli kpalim maa maŋ gba n dirili ka silimiingi daa vihi ka yɛli ni di kpalim ni a mahi maŋ kurili miɛŋ lan bala ka daa zaŋ yɛri maa n ti o ka bi daa gbaai o Yani. Di zuɣu bɛ ni daa kpɛhi o katiŋ gba ka naa buri zuu maa, miɛŋla ni alaasan zuu nyiɣili. Kom ni daa kpɛri ka so paya ka kom ti yiri ka o paya ka yɛra ni o kpe n-wari ka kpe n-waligu. Kuligi ni ŋan daa Naawuni daa yuri ni Adunanim daa je o zani ka o lahi kɔhi zuɣuri kom daa gari Gbanyabila ka o zaya ni o gba bɔrila yɛri maa ka di mi ka silimiinga daa tim ti yɛl o ni o bi chɛ o niŋdi binshɛɣu la o yɛn maŋmaŋ kɔmishina man yɛn kana ti kpɛhi Miɛŋlan Katini ka yɛri gbaŋlan daa maag o maŋa ka bɛ kpɛhi Naa Mahimaŋ kurili Katini ka o daa labisi miɛŋ maa ti Gbanyabila ni o Naa Mahimaŋ kurili ka o daa niŋ Naa Gbɛwaa ŋun su zaa. Di zuɣu yɛri ŋɔ mi ti yɛri li mi Amadu yi na ʒi n-zani Yaan Nayili ama yi na mini ka napaɣa nam Yaan Nayili a bi diri yani. Yi bi nya vɔna a muri o, sagani ku nyuui saa, naɣila saa n-jɛmmibu. Ŋun ka yiŋ wum yɛlli chɛla ŋun kpalim yiŋ yɛl o. Dagbamba bi baŋmi ka zaŋ kpaliga boli kantɔŋ. O ni daa m-bɔri savuligu din daa ni ka savuligu maa ku bɛn kpaŋ kani, ka Naa Mahimaŋ Kurili di yɛn ka bɛ chaŋ ka Naa Mahimaŋ Kurili ti zaŋ savuligu maa ti la savuligu Naa Mahamuru Sapalɛɣu ka vɔna a muri o ni zaŋ gbali Naa Mahimaŋ ka bɛ ŋmɛ kuŋ ti kɔmishina ni Yaa Naa ya ni bɛ nyɛla yaansi bɛ pa Yaa Naa bihi ka bɛ bɔhi Naa Mahimaŋ Kurili ka Naa Mahimaŋ Kurili yɛli aai m bi boli ba la yaansi. Savuligu maa di na kpini la ni zaŋli ti so maa amaa m bi boli ba la yaansi di zuɣu hali savuligu naa Bukajiya wan daa kani ka di zaa bi zaŋmi o chaŋ naya ti sɔɣi don bi daa ni yaan naa ŋun ka daa paai ka o zaŋ ti yaan gbaŋ la Naa Buru ti yɛn baŋ ni bi daa yɔhimla savuligu naa Bukajiya mini o bihi maa shee Vonaa Moro wan daa bɔri savuligu maa ka di nyaanzum yirina ni yaaŋa n-nyɛ o ni o pala Yaa Naa bia din ni ka ti daa nyɛli di zuɣu ka Naa Buri Shɛtaŋ kuɣili ka o daa kani ka ti yaba Naa Mahimaŋ Kuro ka o daa kana ti deei di zuɣu gbali ni buɣa maa ni daa gbaai o ka di zali bi yihimi o maa Dagbaŋ di daa pula buyi ti yihimi o nima ni ti di yihi o nima lala saha maa ka a yaba Gushɛnaa Mummun bia la ŋun daa bɔbiri Gushɛɣu, Gushɛnaa Yaakubu adaka buni naa ti yuli tabi ka shɛli kani. Ŋun daa bɔbiri yɛli zoli daa nyɛla yɛli zoli lana n-dan nir ŋun chɔɣu ŋɔ dirila o binchɔɣu maa kam tooni m-mooi ŋɔ kamaŋ mini ka o jɛri suli ni Adisa bia pa nira ŋun mi su o yɛli zoli n-tabili o zab zuɣu. Bɛ daa saɣi ni o ka kari naa damya ni o bi yɔhindi o mi ka o ʒini piriti maa. O yɛli zoli kanimi ka zab zuɣu be tin yini ka bɛ mali salindi o ka o piriti ni ŋun su zab zuɣu tabili yɛli zoli maa. Naa niŋ abarika ni Dagbaŋ yaa nanim ŋɔ ni, ni Dagbaŋ gbuɣinliba ŋɔ ni, ya zoli lana da ŋun daa diri ya zoli. Lala saha maa ŋun daa diri tɔlim, o daa nyɛla tɔlim naa Alhassani. Ŋun daa diri kumbuŋ ka o nyɛ kumbuŋ naa Alhassani. Gbungbuni turi babili, dabaayi ka babili bilifiri. Ŋun daa diri tampiŋ daa nyɛla Ayaba Naa Mahimambila, Naa Mahimambila. Napaɣa gali nyɛ o dapali booni kurigu, Zambala n-dim kurigu ka o nyin ka bɛ kurigu ni, kom diri saalim bia, satim mi bi nyuuri kuliga. Ŋun daa bɔbiri tampiŋ ŋɔ maa. Ŋun mi daa diri kpatiŋ daa yɛn naa mahimaŋ kuri zula tampiŋ lan suli bimbɛm mina ti bɛ samara miɛɣu din mii suli o jɛvuri ka jɛm kuni o zo n-nyɛ ŋmaaŋa dama ti naan ji nya ka o yɛ ŋmaangbaŋ Naawuni chɛli zali ka maani bia paɣa ŋuni ŋun daa diri sabligu daa nyɛ ti yaba Sabu Naa Yaakubu ŋun bɛn kpaŋ Andam bia faɣafaɣa Sabu Naa Yaakubu ŋun bɛn kpaŋ ti kpilli ŋun bɛn kpalim ni tim naa ka tim bɛ dɔɣite ŋun daa bɔbiri savuligu ka di zala bi yihimi Naa Buri nam ni maa ka Naa Tɔni Naa Yisa Fɔmpaɣa bee Chichi Dagbaŋ bia daa tooi baŋ Naa Yisa ni o bi yɛli baŋmi o nukpubili ŋun gba zaa n-daa bɔbiri Naa Tɔni ŋɔ maa. Di zuɣu ka waɣiri ŋɔ maa zaa ka bɛ laɣim na ban daa zani maa ka ti zala biri yihi Naa Burishataŋ kuɣili. To Naa Burishataŋ kuɣili maa mi gbali ni bɔɣu ŋɔ maa di daa kuli gbaagi o la 1935 ŋɔ maa 38 ka o kani di zuɣu gbali ni bɔɣu maa yuma ata ka Naa Buri ka o dɔni gbali ni bɔɣu maa puuni. Ka Naa Mahimaŋ Kurili daa chaŋ ti dɔni ka o kani ka kuli mali ka bɛ zaŋ yɛri maa gbaai ŋun Naa Mahimaŋ Kurili. Dinzuɣu Naa Buri ŋɔ o ni nyɛ shɛm m-bala nam puuni. Naa Buri maa mi o bihi ata n-di miɛŋ ka lee bi paai yani. O zuu maa Miɛŋlan Alaasan Gbanyabila, Miɛŋlan Yaakuba ni Miɛŋlan Zibilim. Ŋunkam ʒiri ka di gbula, di sola ŋun gamda, ŋun gami ŋuna a dila yubiɛɣu yoli. To Miɛŋlan Yaakuba maa o bia n-lan nyɛ kuŋkɔŋ chaŋ ti diri kpatiŋ ŋɔ maa ka di booni o Kpatiŋlan Abilaa ŋun pahiri ayi. Kpatiŋlan Abilaa daa pun di ka nyɛ ti yaba Tampiŋlan Alaasan kpɛm bia la. Naawuni mali n-tiŋ ka Dagbaŋ gbuɣim liba ŋɔ zaa ka bɛ dɔni. M ba pirinima kukoli na niŋ waɣiligu yino yino yɛligu zuɣu. Jɛri ni niŋ yɛndana, Bagurinaa.